Ay atmaten, ayen i ttmenniɣ deg wul-iw, d leslak n At Isṛayil merra. Acḥal i ssutreɣ di Ṛebbi ɣef ddemma-nsen i wakken ad ttusellken. Axaṭer zemreɣ ad cehhdeɣ fell-asen belli ẓewren, bɣan ad ɛejben i Sidi Ṛebbi, meɛna txuṣṣ-iten tmusni. Imi ur ḥsiben ara lḥeqq i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi, yerna ttnadin ad sbedden lḥeqq-nsen iman-nsen, ur ḍuɛen ara lḥeqq i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi. Axaṭer Lmasiḥ, d netta i d taggara n ccariɛa, i d lḥeqq n wid yumnen merra. Atah wayen yura Sidna Musa ɣef lḥeqq i d-ittekken si ccariɛa. Amdan ara ixedmen ayen i d-tenna ccariɛa ad yidir yis. Lameɛna, atah wamek i ttmeslay lḥeqq i d-yettasen si liman. Ur qqar ara deg wul-inek anwa ara yalin ɣer yigenni, am akken Lmasiḥ ur d-iṣubb ara syenna, neɣ anwa ara iṣubben ɣer laxert, am akken ur d-yeḥyi ara si gar lmeyytin. Acu i d-teqqareḍ ihi? Awal n tudert atan ɣur-k, deg imi-k, deg wul-ik. Awal-agi d awal n liman, d awal i nettbeccir. Ma tcehdeḍ s yimi-k belli Sidna Ɛisa d Sidi-k, ma tumneḍ deg wul-ik belli Sidi Ṛebbi isseḥya-t-id si gar lmeyytin, atan ad tettusellkeḍ. Axaṭer ma yella tumneḍ seg wul-ik, Sidi Ṛebbi ad k-iḥseb d aḥeqqi. Ma tcehdeḍ s yimi-k, ad tettusellkeḍ. Akken i t-id-nnant Tira Iqedsen, kra n win yumnen yis, werǧin ad inneḥcam. Ihi, ulac lxilaf gar At Isṛayil akked wid ur nelli ara n At Isṛayil, imi yiwen Ṛebbi kan i yellan. Ṭṭfet merra deg-s, d netta i d-yettaken mebla cceḥḥa i wid akk ineddhen ɣur-s. Akken yura, kra n win ara yedɛun s yisem-is ad ittusellek. Amek ara dɛun ɣur-s ma yella ur uminen ara yis? Amek ara amnen yis ma yella ur slin ara yis? Amek daɣen ara slen yis ma ulac wid ara ihedṛen fell-as? Amek ara ilin wid ara ihedṛen fell-as ma yella ur ttuceggɛen ara? Akken yura di Tira Iqedsen, acḥal yelha mi ara nwali tteddun-d ɣur-neɣ wid ittbecciren lexbar n lxir. Lameɛna ur qbilen ara merra lexbar-agi n lxir. Nnbi Iceɛya yenna-d daɣen, a Sidi, anwa i yumnen s wayen i nberreḥ? S wakka, liman ittas-d seg wayen i nsell yeɛnan awal n Lmasiḥ. Lameɛna ma nenna-d, ahat ur nsell ara, atah wayen yuran. Ṣṣut-nsen inuda ddunit merra, lehdur-nsen wwḍen ɣer ixfawen n ddunit. Nezmer ad d-nini, ahat ur ẓrin ara At Isṛayil, lameɛna d Musa i d-ixebbren d amezwaru sɣur Sidi Ṛebbi mi d-yenna, a wen-d-ssekreɣ tismin ɣef win ur nelli ara d agdud. Ad ken-id-yas wurrif ɣef ugdud ur nesɛi lefhama. Nnbi Iceɛya yessaweḍ armi yenna, wid ur nnuda ara fell-i, ufan-iyi. Sbeggneɣ-d iman-iw i wid ur nqelleb ara i yi-ssinen. Meɛna ɣef At Isṛayil yenna, ḍelqeɣ ifassen-iw ṭṭul n wass ɣer wegdud i yi-ixulfen, i yi-ɛuṣan.